Ӟечбуресь! Эфирын «Таиз нунал понна» иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Вахрушева. Вакчияк валтӥсез сярысь. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын улӥсьёс Выль арез бадӟым осконэн возьмало. Вуоно арын гуртысьтызы куашкам черк пумысен ужпум сэрттӥськыны кулэ. Чепылляськись куазьлэсь уг кышкало гынсапиген ветлӥсьёс. Кызьы туала вакытэ лэсьто гынсапигъёсты но кыӵеосыз туннэ модаын, туннэ возьматонамы. Юкаменск ёросын Выль ар азьын радъяськылӥсь сяме пыӵам куасэн ӵошатсконъёс ортчизы. Лыжня вылэ султӥзы уйпал ёросъёсысь спортсменъёс но Кун Кенешысь депутатъёс. Ар ӵоже интернет вотэсын бугыръяськон мылкыд пуромытэм понна ньыль уголовной ужъёс ӝутэмын. Озьы ик интернетысь экстремизм пуштросъем 15 ивортонъёс куштэмын. Пуштылӥсь суретъёс лэсьтыны дышетонъя одӥг сайтлэн ужез уретэмын. Та но мукет лыдпусъёсты шараяз туннэ терроризмлы пумит нюръяськонъя комиссилэн туэ ар понна берпуметӥез кенешоназ ӧрилэн кивалтӥсез Олег Кузнецов. Кенешонэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв но. Со пусъез: шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёсын кык но ӝыны сюрслэсь уно эскеронъёс ортчытэмын трос калык люкаськон интыосын терроризмлэсь утиськон пумысен. Солэн йылпумъянъёсызъя 122 кивалтӥсьёс кышкытлыклэсь утиськонъя ужрадъёсты тыро-кудо быдэстымтэзы понна административной кыл кутон улэ кыскемын. 600-лэсь ятыр предписаниос гожтэмын. Элькун тӧро нимысьтыз саклык висъяз Выль ар шулдыръяськонъёсы терактъёсты алон вылысь быдэстоно ужпумъёслы. Эрикрадэз утисьёс но кивалтӥсьёс валче кариськыса гинэ шаерамы улӥсьёсты пӧртэм кышкытлыклэсь утьыны быгатозы, шуиз тӧро. Якшур-Бӧдья ёросын бюджет катрадлыкез тӥян учыръёс шараямын. Соослэн быдӟалазы 10 миллион манет. Элькунысь эскерон комитет ёрос администрациез чаклаз. Тужгес трос кат тӥянъёс шедьтэмын муниципал ваньбуретэз уже кутонын. Эскеронэз радъяны кичӧлтонэн вазиськизы муниципал кылдытэтысь депутатъёс. Соослэн сюлмаськемзы зэмаз. Элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськонын одӥг кылэ вуэмын: укмыс толэзь ортчыса эскерон комитет нош ик эскерон ужрад ортчытоз. Со дыр куспын ёрос администрация югдурез тупатыны кулэ. Ӧз быгаты ке, куд-ог адямиос ужан интыоссэс ыштыны быгатозы. Утёно лулчеберетъя кылёсбурез. Ӝож мылкыдъёссэ шараяло туннэ Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын улӥсьёс. Кема аръёс ӵоже ини гуртсылэн шораз сылӥсь Покровской черксэс улӟытыны мылкыдзы уг сия. 100 аръем черк туннэ быдэсак выльдэмез кулэ каре. Ужъёслы зэк уксёзы туннэ гуртоослэн ӧвӧл. Лулчеберетъя кылёсбурет лыдъяське ке но, черкъёсты выльдонъя Россия но Удмурт Элькун программаосы уг пыры. Та дырозь юрттэт курыса гожтэтъёс но вазиськонъёс емышсэс ӧз вае. Юрттэтлы осконзы гуртоослэн кылдӥз туэ сӥзьыл. Вуоно арын черк пумысен ужпум сэрттӥськыны кулэ. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын улӥсьёс Выль арез бадӟым осконэн возьмало. Вуоно арын черксэс тупатъяны кутскозы. Сӥзьыл гуртоос Кун Думаысь депутатлы Валерий Бузиловлы вазиськизы. Со юрттыны дась луэмзэ вераз. Черкез выльдон пумысен ужпумез сэрттыны-пертчыны депутат Выль ар бере вуо шуэм. На консервацию та черклэн султэ миллион пала проектэз гинэ. Нош проект на реставрацию сылэ ни 3 миллион. Ачиз реставрациез 19 миллион пала луоз шуса малпасько. 19-тӥ даурын вӧсяськон юрт узыр адями юрттэмен ӝутӥськиз. Калык юрттӥськиз. 20 арлэсь кема пуктӥзы. 1865-тӥ арын черк ужаны кутскиз. Елабугаын вылэм сыӵе купец первой гильдии Чернов Фёдор Григорьевич, удмурт, кстати, со вылэм. Но со Удмуртиын но и Бигерын, азьло асьме Бигерын удмуртъёс тоже трос вал. Вот со отын где-то 19 котырын черк лэсьтэм в своё время, спонсировать карем. Проектировать карыны со ик аслаз уксёеныз карем, и юрттӥськем тани та черкез лэсьтыны. Ӝужыт, туж чебер, аспӧртэм архитектураен юрт пӧрмытӥзы, пусъе воргорон. Нош революци бере улон воштӥськиз, черке ветлӥсьёс синйизы. 1941-тӥ арын пытсаськиз. Нырысь юртын клуб вал, кино возьматӥзы, бӧрысь склад. Ог вакытэ газ баллонъёс но возиллям. Бӧрысь черкез аналтӥзы. Валерий Пчельников черке школаын дышетскыкуз ӵем пыралляз. 30 бускель гуртъёсысь калык праздник но шутэтскон нуналъёсы черк котыре люкаське вал. Татын копак лавкаос вал, черк котырын. Татын шулдыр вал, забор, туж нормальный забор лэсьтэм вал. Татын прямо этот рынок, базаръёс ортчыло вылэм. И тӥни со весь вань гуртысь лыкто, черке, черк бере сэре базартӥ ветло. Черк архитектураеныз аспӧртэм луэ, выльдӥськиз ке, гурт но мукет сямен шулдыр луоз. Туннэ гуртоослэн сюлмазы юрттэт вуоз шуыса бадӟым оскон каръяськемын. Угось ас кужыменызы гинэ та уж вормонтэм. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьы азинске шаерысьтымы басьяськон рынок? Та ужпумез Кун Кенешлэн президиумез эскериз. Улосысь потребительской рынокез азинтонлы сӥзем кун программалэн быдэсъяськемез сярысь ивортонэн президиумлэн ёзчиосыз азьын вераськиз промышленностья но вузкаронъя министр Владимир Разумков. Удмуртиын ваньбур поттон йылэ. Уката ик со умой шӧдӥське гурт но сиён-юон поттон удысъёсын. Соин ӵош вань сюлмаськытӥсез но. Со продажа алкогольной продукции. Вот 4,5 процентлы синйымымын вузаны алкогольной продукциез. Именно официально, а неофициально, наверное, со кытын ке но ватсаське. Соин ик туннэ министерство должен солы большегес внимание обратить карыны. Озьы ик туннэ большегес внимание обратить карыны кулэ, чтобы именно мед луоз надёжной продукция, шуом. Туннэ ик удмурт парламентын ёросъёсысь но каръёсысь калыкен быръем ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы координационной кенеш люкаськылӥз. Вераськон сӥземын вал кат кылдытъян ужпумъёслы. Озьы ик трос квартираен коркаосын капремонтэз радъянлы. Таяз арын ужъёс 554 улон юртъёсын мынозы. Фондэ взносъёслэн люкаськемзы сярысь ке, та уж тужгес умой мынэ Можга, Сарапул но Воткинск каръёсын, Алнаш, Глазов, Можга ёросъёсын. Фонд капитального ремонта кылдытэмын ни, асьмелэн одӥг ар гинэ ӧвӧл ужа, но рос-просгес уж мынӥз районамы, ёросамы кылем арын, шуом, 14 корка палан ремонтироваться кариськиз. Ну, шуг-секытъёс вал, конечно, та ремонтэн, потому что сметаосъя нырысь ик сётӥзы вал одӥг сумма, собере со суммаез пичиятӥзыгес. Россиысь 40-лэсь трос улосъёсын африкан чумалэсь вируссэ шараязы ни. Асьмелы тужгес но матысьёсыз Бигер но Чуваш элькунъёс. Шуге-леке вуэм парсь вордӥсьёс быдтэм пудозы понна компенсация басьтыны быгато. Со понна котькуд йыр ӧнерчиос дорын пусъемын луыны кулэ. Соин валче пудо висёнъёсын нюръяськонъя Ижкар станциысь ӧнерчиос шоркар но со котырын улӥсьёслы вазисько. Со адямиос, кин возе парсьёсыз, соос должны ми доры лыктыны или звонитьтыны, чтобы ми потӥм соос доры и лэсьтӥм эпизоотическое обследование, нимаське со, хозяйства. Ми пуктом на учёт соослэсь парсьёссэс. Ми ещё проводим ведь каждый ар вакцинацию соос против классической чумы свиней. Удмуртиысь анай-атайтэк кылем 200 нылпиос 2016-тӥ арын улон инты басьтӥзы. Со понна улос коньдэтысь оглом 234 миллион манет висъямын. Эшшо 72 миллион манет федерал казнаысь вуиз. Чакламъёсъя, вуоно арын та лыдпус будоз. Али улон интылы черодын 2100 пала адями сылэ, нош квартиралы кулэяськись сиротаос 3400 мурт. Отчы пыртэмын 14 арес тырмемъёс но. Соослы патер уг сётӥськы ай, но сыӵе учёт азьпал югдурез чакласа возьыны юрттэ. Вуоно арын анай-атайтэк кылем 200 егитъёслы улон инты сётозы. Элькун соослы чаклам 18 патерем юртъёсты ӝутонэз азьланьтоз. Сыӵеос вань ни Глазкарын но Эграын. Ижкарысь 250 пала инвалид нылпиос Удмурт йӧскалык театре Выль ар шулдыръяськонэ ветлӥзы. Огдыре сомында сӧсыр нылпиосты люкаса ужрад нырысьсэ ортчытэмын. Сыӵе кузьым соослы дасяз благотворительный фонд. Нылпиос понна вож кыз котырын кырӟан-шудонъёс радъямын вал. Котькудзы ческыт кузьым но басьтӥзы. Озьы ик котькудзылы чузъяськиз Тол Бабайлэн сӥзёнэз. Котьку но оскелэ. Дунне вылын вань кыӵе ке но кужымъёс, кудъёсыз асьмелэсь улонмес шулдыргес но мусогес каро. Тӥляд осконды юрттэ милемлы со кужымъёсты бадӟыматыны. Ӟырт кезьытъёс азьпалан на. Калык верамъя, таӵе дыре черламлэсь утиськон понна пыдъёсты шунытэн возёно. Чепылляськись куазьлэсь уг кышкало гинэ сапег нуллӥсьёс. Кызьы туала вакытэ лэсьто сапегъёсты но кыӵеосыз туннэ модаын, кибашлыослэн ужзы сярысь вералоз Анастасия Тутаева. Куинь барабанъёс вискытӥ поттыса, ыжгон чылк-чылк луэ, люгы сильёез ишкаське. Нош сузям лӧдэм гонэз подшипникъёс вискытӥ лэзям бере, гон гындальёсты лэсьтыны дась луэ ини, валэктэ Василий Батырев. Грах ёросысь Вуж Эгра гуртысь кибашлы 34 ар ӵоже гинэ сапег гындэ ини. Быдэ вуэм муртлы куз лэсьтон понна 1,5 кило ыжгон кошке. Чаклано котькуд граммзэ. Пар чебер но ӟечлыком ик пӧрмоз шуыса, бур но паллян пыдлы огмында гон люконо. Мертаськыны али ке но юрттэ песяйёслэсь кылем тани таӵе арбери, валэктэ воргорон. Уж трос но тунсыко, нырысь валысь лэсьтэм сапег таӵе бадӟым ке, берло пичи гинэ кыле. Но со понна ыжгонэз пыр-поч гындоно, буяно но вуын пӧзьтоно, собере кабызъя пуктыса куасьтоно луэ. Василий Батырев вань катъёсты пыр-поч чакла, со бордын пыдкутчанлэн шунытэз но, ӟечлыкез но. Пыд ке кынмэ ай, солэсь ик вань висён но кошке, озьы ведь шуом на ай. Врачъёс но, калыкын сыӵе веран вань. Пыд ке висе, висёнъёс только солэсь кутско. Соин ик сапеге, гын сапеген ветлыны кулэ. Ӟырт кезьыт куасьёсын со котьку пыддэс шунтоз. Нош гындалиосыз Василий Батыревлэн зэмзэ но шунто, тол туэ кутскыса вуиз-а, ӧз-а, чепылляське ини. Сапег со ведь вашкала дырысь со асьме Россиын, шуод, самой популярный пыдкутчан. И со ноку но модаысь уз поты со. Тани солэсь умой пыдкутчан нокин но ӧз малпа, и уз но малпа, наверно. Тӥни тазьы интыясько мон сое, кытынгес со мынам луоз. Гын сапег тужгес кельшымонэз но шунытэз тол пыдкутчан, шуэ Юля Поторочина но. Егит анай ваньмон дыръяз басьтэм сапегъёс вылэ фелтинг амалъя сурет пужыос пуктэ. Со понна буям ыжгон, веньёс но ог 2-3 час дыр кулэ луэ. Яркыт пыдкутчан тужгес ик Аделина нылызлы кельше. Лэсьтӥ ми со с удовольствием, тани мынӥ садике, ваньзылы верам, мама лэсьтӥ шуыса. Ваньзы шуиллям, кыӵе мамед умой, чебер лэсьтэ. Кык ар талэсь азьло аслым лэсьтӥ. Кылем арын нылпиослы гинэ лэсьтӥ. Туэ тани 10 сапег лэсьтӥ мон. 11-тӥзэ лэсьтӥ кузпалэлы, мамаезлы. Табере Поторочинъёс урамын кыдёкысен ик син шоръето. Аспӧртэм пыдкутчанъёссылы синмасько бускельёссы но, эшъёссы но. Тазьы чеберъямъёсыз но грахын сямен, ас киын лэсьтэмъёсыз гын сапегъёс ӟырт кезьытэн одно ик шунтыны быгатозы. Анастасия Тутаева, Светлана Буланова, Руслан Нуриахметов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт огазеясь, эшъяськытӥсь кужым. Юкаменск ёросын Выль ар азьын радъяськылӥсь сяме пыӵам куасэн ӵошатсконъёс ортчизы. Лыжня вылэ султӥзы уйпал ёросъёсысь спортсменъёс, соосын артэ кужымзэс мертазы Кун Кенешысь депутатъёс но. Ӵошатсконъёслэсь мынэмзэс адӟиз но спортсменъёс понна висиз Юргис Алексеев. Юкаменскын Выль ар ӵошатсконъёсты радъялляны ӵектон кылдӥз мийым, отын ортчем тол гурт шудонъёс бере. Кичӧлтӥсез — Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Малпазы, лэсьтӥзы. Кылем ар пумын ини нырысетӥосыз вожвылъяськонъёс ортчизы. Нош 2016-тӥ арез келяса, спортсменъёс нош ик куасэн бызьылонъя огетэ люкаськылӥзы. Ӵошатсконъёсы пыриськыны 150 спортсменъёс вуизы Юкаменск, Яр, Красногорск но Глазов ёросъёсысь. Нырысь ик стартэ султӥзы кивалтӥсьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, ёросъёслэн кивалтӥсьёссы, Юкаменск ёрос администрациысь ӧнерчиос. Лымыен шобыртэм кызъёс вискытӥ ортчись югдытэм трасса ваньмызлы кужым сётӥз, дистанция капчиен сётскиз. Ваньмызлэн туж умой мылкыдзы, туж сыӵе и куас сётӥз, туннэ толон кезьыт вал, туннэ умой, шуом, куасэн бызьылыны. Ӵуказе уже кезьыт луоз ни. Али шедьтыны кулэ сыӵе момент, ку можно провести карыны соревнованиосты. И туннэ туж та тупамын, каждыйзлэн умой мылкыдыз, Выль ар азьпалан таӵе соревнованиос ортчо шуыса. Кивалтӥсьёс бере нош ик старт сётӥзы. Таяз радэ кужымзэс мертазы нылъёс. Соос бере нылкышноос, собере пиос, воргоронъёс. Трасса вылын ӟырдыт вожвылъяськон мынӥз, финише кӧня ке жадьысагес но ӝутскем мылкыдын вуылӥзы. Очень хорошо, мы всегда сюда приезжаем, нам очень нравится. Ага. Сложновато, правда, после нашей трассы, но ничего, терпимо. Спасибо Юкаменскому, что нас зовут сюда бегать каждый раз, молодцы. Таосыз ӵошатсконъёс берпуметӥосыз ӧвӧл на. 5-тӥ толшоре ини уйпал ёросъёсысь спортсменъёс нош ик Юкаменске люкаськылозы. Соку ымусьтонлы сӥзем вожвылъяськонъёс ортчозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выль иворъёсын сюжетмес учке ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.